Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Фӕндаг цалцӕг цӕуы ӕмӕ улӕфджытӕн бӕрӕг фенцондӕр уыдзӕнис. Нагутнийы хосгӕнӕндонмӕ ӕрвылаз дӕр бирӕ адӕм фӕцӕуы, фӕлӕ сӕ фылдӕр хатт къуылымпы кодтой ӕвадат фӕндӕгтӕ. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивдзӕнис ӕмӕ адӕм дӕр ӕдыхстӕй цӕудзысты сӕ балцы. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Ӕрвылаз дӕр Нагутнийы хосгӕнӕндон ныфсмӕ улӕфынмӕ ӕмӕ се нӕниздзинад сфидар кӕнынмӕ ӕрцӕуы бирӕ адӕм, ӕрмӕст нӕ республикӕйӕ нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы регионтӕй дӕр. Улӕфджыты ӕмӕ хосгӕнӕндоны къухдариуӕгады дзӕвгар рӕстӕг тыхсын кодта сӕ фӕндаджы уавӕр, фӕлӕ уый ныр цалцӕг цӕуы, ӕмӕ ардӕм улӕфынмӕ чи цӕуа, уыдонӕн бирӕ фенцондӕр уыдзӕн. Знауыры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ Нагутнийы хосгӕнӕндонмӕ цы фӕндаг цӕуы, уый хӕрзарӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой 5 боны размӕ. Ныридӕгӕн аразджытӕн бантыст куыстытӕн сӕ 90% бакӕнын. Фӕндагаразджытӕ цалынмӕ ацы фӕндаджы цалцӕгмӕ не рӕвнӕлдтой, уӕдмӕ ахӕм куыстытӕ ӕххӕст кодтой Уахтъанайы хъӕуы. Фӕлӕ Нагутнийы хосгӕнӕндоны сезон кӕй байгом, уымӕ гӕсгӕ сын ӕвӕстиатӕй бахӕс кодтой ардӕм фӕндаг цалцӕг кӕнынмӕ ӕрӕвналын. На техника шыдӕриддӕр нӕм уыдис, уыдон ракодтам ардӕм ӕмӕ арӕзт ӕрцыдис почти на 90% у арӕзт. Цӕмӕй зын уавӕр бынӕттӕ шыдӕриддӕр сты фӕндагыл, уыдон ма уой. Ӕмӕ дӕрсгӕ уой машинӕтӕ, уый тыххӕй бакуыстам. Мӕ ӕвӕццӕгӕн дыууӕ бонмӕ фӕвдыр сӕвджын ис. Кусӕм райсомӕй суанг изӕрмӕ, ӕхсӕв дӕр баззайын байдауын, чам нӕ грейдер вӕййын байдауын, цӕмӕй райсом уазал бакусӕм. Табуафси адӕмӕн сӕ бон у ӕмӕ сӕ уой дӕрсгӕ, ма тӕрсой сӕ машинӕтӕн улӕфынмӕ. Легковой машинӕтӕ именно дӕр сӕвджысты сӕрибарӕй. Нагутнийы хосгӕнӕндонмӕ фӕндаг сцалцӕг кӕнынмӕ рахицӕн ӕрцыд 1 милуан сомы. Тасойты Алан немӕ ныхасгӕнгӕ банысан кодта. Уӕлӕнгай цалцӕгӕй уымӕн кӕнынц ӕмӕ ацы финансон фӕрӕзтӕ ӕндӕр фаг не сты. Ӕдыппӕт фӕндаджы дӕргъ у 9 километры, ӕмӕ йӕм арӕзтадон ӕрмӕг та ласын хъӕуы 26 километры дӕрддзӕгӕй. Фӕлӕ хъуыддагӕн йӕ зын йӕ райдиан вӕййы. Ӕмӕ ныр къуырийы мгъуыдмӕ Нагутнимӕ цӕуӕг бӕлцӕтты фӕндаг кӕй фенцондӕр уыдзӕн, уый бӕрӕг у. Отаты Алена, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Хъӕлдзӕгӕй арвыстой сӕ улӕфты рӕстӕг. Интернаты бындурыл рӕзгӕ фӕлтӕрӕн цы лагерь организацигонд ӕрцыд, уырдӕм ӕрвылаз дӕр сывӕллӕттӕ фӕтырнынц райзӕрдӕйӕ, уымӕн ӕмӕ ам ссарынц ног ӕмгӕрттӕ, пайдаимӕ арвитынц сӕ рӕстӕг. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ абон уыдысты ӕнкъардгъуыз. Алчидӕр ӕмбӕрста, лагеры йӕ уӕвынад кӕронмӕ кӕй бахӕццӕ. Сӕрдыгон улӕфӕн лагерь «Солнышко» баулӕфыдысты сывӕллӕтты фыццаг поток. Лагерь сорганизаци кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны ахуырады министрад. 140 сывӕллонӕн фадат уыд сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисонӕй арвитынӕн. Дыууӕ къуырийы дӕргъы хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ къордты раздзогтӕ сывӕллӕттимӕ кодтой ӕмбӕлон куыст. Алы бон дӕр сын уагътой хъӕзтытӕ, конкурстӕ, викторинӕтӕ, спортивон ерыстӕ. Алчидӕр сархайдта, цӕмӕй йӕ къорд уа раззагондӕр. Архайынц лагеры сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, стӕй ма нын ныджы байдауы вихӕдтӕ. Умом мосӕн акӕнӕм байдауӕм сывӕллӕтты МЧС-мӕ сӕ акӕнӕм музеймӕ, сывӕллӕтты библиотекӕмӕ. Алы сывӕллон дӕр цымыдисӕй фӕхъусын байдауӕм, сын сдзурын байдауӕм, сын амонын байдауӕм чумӕ. Сывӕллӕттӕй бирӕтӕ ныр цалдӕр азы фӕд-фӕдыл цӕуынц ацы лагерьмӕ ӕмӕ алы хатт дӕр базонынц ног ӕмӕ цымыдисон ӕрмӕджытӕ, сӕхицӕн ссарынц ног хӕлӕрттӕ ӕмӕ алыхуызон цымыдистӕ. Фарон уыдтӕн ацы лагеры мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕ ацы хатт дӕр мӕ тынг ӕрфӕндыдис, мӕ ацы хатт дӕр ӕрцыдтӕн. Мах уыдыстӕм бирӕ кӕмдӕрты, ОМОН-ы, МЧС-ы, паркы дӕр. Мӕ иуыл тынгдӕр фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, ОМОН-ы танкъатыл катац кодтам. Ам алы хатт дӕр нӕуӕг занятий нын фӕмбойде, куы лепкъайӕ, куы рисованийӕ, бирӕ конкурстӕ нын фӕмбойде, мӕ тынг фӕсанч мӕ зӕрдӕмӕ. Лагеры боны фӕтк абон хицӕн кодта иннӕ хӕттытӕй. Сывӕллӕтты алчидӕр ӕмбӕрста, йӕ улӕфт ӕмӕ лагеры уӕвыны рӕстӕг кӕронмӕ кӕй бахӕццӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдысты ӕнкъардгъуыз. Рауагъды бонмӕ уыдон бацӕттӕ кодтой ӕнӕхъӕн сценарий, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сыххӕст кодтой флешмоб. В лагере мы веселимся, улыбаемся, резвимся, дружно вместе мы играем и, короче, много знаем. Улӕфты рӕстӕджы иу активондӕрӕй йӕхи чи равдыста, уыцы ахуырдзаутӕн лӕвӕрд ӕрцыд грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы уаг шансон зарджытӕ ӕххӕстгӕнӕг Тасойты Игоры концертӕй райгондӕй баззадысты аивадуарзджытӕ. Ам ма хайад райста сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Кафт» дӕр. Фӕлӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иуыл ӕхсызгонӕй дӕр сӕмбӕлдысты, зарӕггӕнӕг сын цы сюрприз бацӕттӕ кодта, ууыл. Киноконцертон зал Чермен уагъд ӕрцыд не мбӕстаг шансон зарджытӕ ӕххӕстгӕнӕг Тасойты Игоры концерт. Ӕмӕ та радон хатт уый концертмӕ ӕрбамбырдтой йӕ курдиатӕн табугӕнджытӕ ӕмӕ сын уый дӕр сӕ зӕрдӕтӕ барухс кодта йӕ рӕсугъд зардӕй. Телефон звонил вновь, а душа хранит всю любовь. И я к тебе вернусь, только жди. Не загнает грусть в нашу жизнь. Опа! Концертмӕ ӕрбахуыдтой сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Кафт» дӕр. Ансамблы къухдариуӕггӕнӕг ма Четионы хъомылгӕнинӕгтӕ ацы хатт дӕр равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзад. Уымӕн сын кодтой сценӕмӕкӕсджытӕ дӕр афтӕ тыхджын къухӕмдзӕгъд. Концертмӕ ӕрбацӕуджытӕ ма байхъуыстой ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ Зассеты Максим ӕмӕ Мӕргъиты Лейламӕ. Ацы вокалон къорд сӕ хъуыдас хъӕлӕстӕй зарыдысты хъӕлдзӕг зарджытӕ ӕмӕ сӕрдыгон изӕр сӕ аивадӕй бахъӕлдзӕг кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Уходи, уходи, если одна я. Уходя, уходи, уходи, тебя не жду. Концертмӕ ӕрбацыд тынг бирӕ адӕм ӕмӕ се ппӕтмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ каст ӕхсызгон сюрприз. Тасойты Игорь сценӕмӕ рахуыдта Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист ӕмӕ Ирыстоны адӕмон артист Плиты Нодары. Сценӕмӕкӕсджытӕ уый рӕхыстыл сӕмбӕлдысты лӕугӕйӕ ӕмӕ тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Кафты стыр дӕсны йӕ арӕхстдзинадӕй дисы ныппӕрста адӕмы. И с большим удовольствием я всегда танцую здесь. И я всегда волнуюсь, когда танцую, потому что здесь очень, хоть и маленький город, маленькая республика, очень строгий зритель здесь. Честное слово. Очень строг, строг не только в танце, но и южане танцующий, певучий народ. Концерты фӕстӕ адӕм сӕ кӕрӕдзийӕн дзырдтой сӕ тӕлмӕнтӕ, сӕ цӕсгӕмттыл бӕрӕгӕй зынд, райгондӕй кӕй баззадысты. Горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъазиты Хатуна банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм концерттӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ ахъаз сты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ирон культурӕ, ирон зард ӕмӕ кафт бауарзын кӕнынӕн. Иумиагӕй концерт стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта, зарӕг у уды миддуне вдисӕг, кафт та адӕмы рӕгъмӕ хӕссы нӕ монон хъӕздыгдзинад. Уыдӕттӕ дӕр иумӕ уыдысты ацы концерты, уӕлдайдӕр Нодары фӕзындӕй адӕмы бауагъта националон монон тых сын раудгас кодта. Ӕвӕццӕгӕн, фӕсивӕдӕн уый уыдзӕнис стыр цӕвиттойнаг фенддаг архайд ӕмӕ ахӕм концерттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куы кӕниккой, уӕд бӕрӕг цӕвиттон исиккой хистӕр фӕлтӕрӕй кӕстӕртӕ дӕр. Кӕстӕртӕ дӕр фӕсте нӕ фӕлӕудысты, концерты уыдон дӕр хайад райстой. Стыр бузныг, иумиагӕй чидӕриддӕр йӕ хайбавӕрд бахаста ацы концертмӕ ӕмӕ азӕй-аз нӕ фӕсивӕд зӕрдӕйы уаг хуыздӕрӕй-хуыздӕр цы кӕна ӕмӕ алы хатт дӕр сӕ зӕрдӕйы ахӕм циндзинады тӕлмӕнтӕ цы уой, уыцы амонд нӕ уӕд стыр Хуыцауӕй. Концертмӕ ӕрбацӕуджыты артисты аивадӕй стыр ӕхцондзинад кӕй райстой, уый банысан кодтой немӕ ныхасгӕнгӕ дӕр. Уыдонӕн фадат уыд Ирыстоны зынгӕ артист Плиты Нодары кафтмӕ бакӕсын, сывӕллӕтты аив кафт фенын ӕмӕ Тасойты Игоры хъӕлдзӕг зарджытӕм радон хатт байхъусын. Иуыл ӕхсызгон та абон махӕн уыди Плиты Нодар нӕ размӕ цыма 17-аздзыд лӕппу уыди, ахӕмӕй кӕй рахызтис, уый. Уый нын ноджыдӕр махӕн уырнын кӕны, ӕмӕ Ирыстоны ирон адӕймаг, ирон дзинад, ирон хореографи размӕцыд кӕй у, дунейыл хъуыстгонд кӕй у. Я с огромным удовлетворением могу отметить, я думаю, что я не один в своей точке зрения, это великое действие, это прекрасное действие, это один из самых наглядных показателей того, что мы живем, что мы идем вперед. Такое количество талантливых детей просто окрыляет, вдохновляет. Сегодня я посетила прекрасный концерт нашего прекрасного, на мой взгляд, певца, исполнителя Игоря Тасоева. Мы получили колоссальное удовольствие от тех участников, которые сегодня участвовали. Спасибо большое за эмоции. Козаты Дзераса Догоста Сабина Коцта Александр, информацион рауагъд «Абон». Уӕздан, курдиатджын, хӕларзӕрдӕ, райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ адӕмы цӕг патриот. Ахӕмӕй йӕ зонынц ирон аивад ӕмӕ культурӕйы сгуыхт архайӕг Джиоты Феликсы. Цхинвалы районы культурӕйы хайад Джиоты Феликсы номыл бацӕттӕ кодта цымыдисон концертон программӕ ӕмӕ райгондӕй баззадысты ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайад ауагъта хӕрзаудӕн концерт зындгонд аивадон архайӕг Джиоты Феликсы номыл, кӕцы бирӕ азты къухдариуӕгад кодта адӕмон фольклорон ансамбль «Амонд-ӕн». Ацы мадзалы хайад райстой Джиоты Феликсимӕ иумӕ чи куыста ӕмӕ ӕввахс чи зыдта, уыдон дӕр. Аивады дунемӕ йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ сарӕзта 5 азы йыл куы цыд, уӕд. Царды та йӕхи равдыста курдиатджынӕй, нысанмӕ тырнӕг ӕмӕ куыстуарзгӕ. Джиоты Феликс йӕ бирӕазон ӕнтыстджын аивадон архайды тыххӕй бирӕ хӕттыты хорзӕхджын ӕрцыд алыхуызон хорзӕхтӕй. Лӕвӕрд ын ӕрцыд Гуырдзыстоны сгуыхт артисты ном дӕр. Ӕрымысыд Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик. Ацы концерты чи баххуыс кодта, уыдонмӕ бузныг ныхӕстӕ зӕгъын фӕнды. Государственный ансамбль песни танцев «Симды» артисттӕн, государственный ансамбль хор и оркестр, Нина Валиева, кӕсы виппайды куыддӕр фӕзыдтон, афтӕ сразу же ӕрбацыди мӕ рахаста билеттӕ. Библиотекӕтӕ, мӕнӕ библиотекӕйы директор Валерия, Министерство культуры Алборова Фатима, мӕн ам нӕхи куысты мидӕг, значит, Бибилов Валерий Викторович, мӕнӕ Епифанова Жанна, кӕсытӕ бакуыстой тынг зӕрдийӕ, сӕ концерт ацыдаид. Концерт уыд цымыдисон ӕмӕ йӕм ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бакастысты райзӕрдийӕ. Сценӕйыл алы къахдзӕф, алы мелоди ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты стыр къухӕмдзӕгъд уыдысты Джиоты Феликсы номыл. Джиоты Феликсы чи зоны, уыдонӕй йӕ алчидӕр ӕрхъуыды кӕны уыимӕ йӕ хъарм ахастытӕ. Уымӕн йӕ уӕздандзинад, аивады, йӕ курдиат ӕмӕ царды та йӕ адӕймаджы хорз миниуджытӕ. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бибылты Валерий Джиоты Феликсы нымайы райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ адӕмы ӕцӕг патриотыл. Мы, цхинвальцы, должны беречь таких людей. Была война, они в нем участвовали. Нужно было поднимать искусство, они его поднимали. И это человек, который в конце своей карьеры, после того, как он закончил танцевать в Симде, пришел и начал воспитывать маленьких детей, взрослых, и создал вот этот прекрасный ансамбль. Феликсӕн йӕ ӕнӕниздзинадмӕ гӕсгӕ йӕ бон не ссис концерты хайад райсын, фӕлӕ концертмӕ ӕрбацыдысты йӕ бинонтӕ. Уыдон сӕ зӕрдӕмӕ арф айстой ахӕм стыр хъусдард ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой, концерт чи сорганизаци кодта ӕмӕ дзы хайад чи райста, уыдонӕн сӕ ӕппӕтӕн дӕр. Большое спасибо Гаглоеву Рустику Ефимовичу, всем тем, кто принимал активное участие в создании этого проекта. Большое спасибо народному ансамблю «Амунд» и всем участникам ансамбля, которые продолжают дело Джиоева Феликса. Тедеты Роза Тъехты Сима, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Ӕртӕ боны дӕргъы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уагъд цӕудзысты мастер-класстӕ. Стъолы теннисӕй Уӕрӕсейы Федерацийы зындгонд спортсменкӕтӕ нӕ республикӕйы сты уазӕгуаты ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинадыл цайдагъ кӕндзысты нӕ бӕстӕйы рӕзгӕ фӕлтӕры. Уӕрӕсейаг теннисисткӕтӕн сӕ архайды тыххӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр. Стъолы теннисӕй Хуссар Ирыстоны ӕмбырдон командӕйы тренер Джиоты Мирианы ӕрхуынмӕ гӕсгӕ Цхинвалмӕ ӕрцыдысты зындгонд спортсменкӕтӕ Виктория Климченко ӕмӕ Анна Булакина. Виктория у Уӕрӕсейы чемпионаты призер ӕмӕ Хуссар Федералон зылды чемпионкӕ. Анна та Цӕгат Кавказы Федералон зылды чемпионаты уӕлахиздзау. Уыдон Цхинвалмӕ ӕрцыдысты 3 боны ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уадзынц мастер-класстӕ. Сӕ арӕхстдзинад фенын кодтой Цхинвалы скъола-интернаты сӕрдыгон лагеры улӕфӕг сывӕллӕттӕн дӕр. Уыдон стыр цымыдисимӕ кастысты спортсменкӕты архайдмӕ. Предложили нам недавно, и мы долго не раздумывали, честно говоря, сразу согласились, потому что очень приятно показать мастер-класс детям. Сейчас пропаганда спорта у нас и в стране, и, думаю, у вас здесь в республике вашей, поэтому для детей мы всегда очень рады. Долго не думали, и все очень нравится. Все места, которые нам уже показали, мы в восторге. Очень красивая республика у вас. Уӕрӕсейаг теннисисткӕтӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сын ӕхсызгон уыд, кӕй сӕ фӕхуыдтой ӕмӕ сӕ кӕй фӕнды Цхинвалы уагъдцӕуӕг радон дунеон турниры хайад райсын. Попросили провести мастер-класс для деток, чтобы развивать как бы настольный теннис, мой любимый вид спорта. Вот, и, конечно, я не могла отказать и поиграть с детьми, как бы что-то рассказать, передать свои какие-то качества, там, это очень, очень приятно. Очень хорошие дети, как бы мы поиграли вот с девочкой, в принципе, нормальный уровень для начальной подготовки. Вот, как бы все очень понравилось, я даже очень рада. Мастер-классмӕ ӕрбацыд ӕмӕ спортсменкӕтӕн бузныг загъта парламенты сӕрдар Гасситы Петр, стӕй ахъазыд семӕ. Уый йӕхӕдӕг у стъолы теннисӕй нӕ республикӕйы 5 хатты чемпион. Осетины очень способны к спорту. Это не мои слова, это подтверждено успехами их во всем мире, но и теннис в частности. И то, что сейчас, вот я вижу, оно потихоньку начинается возрождение спорта в целом и тенниса в частности. И то, что приглашают таких прекрасных специалистов, одна из них играет в России, значит, на российском уровне, другая вообще на европейском уровне играет. Это великолепно, это прекрасно, и хорошо, что есть такие до сих пор энтузиасты, как Лидия Васильевна Устаева, как Мириан Джиоев, те тренеры, которые до сих пор сохранились и которые буквально за копейки в свое время сохранили себя, сохранили детей и сейчас воспитывают молодых спортсменов. И у них есть огромный успех, и сейчас есть подрастающее поколение, которое подает огромные надежды, подает. Я думаю, что об их успехах мы еще услышим. И все, что происходит, спорт это великолепно, неважно, теннис или что-то, спорт это великолепно, поскольку я бывший теннисист, то я скажу, что теннис великолепен в частности. Нӕ республикӕйы стъолы теннис кӕны популярондӕр ӕмӕ не спортсментӕ хайад райсынц алыхуызон ерысты. Ацы аз фыццаг хатт Цхинвалы спортсменкӕтӕ ссис Уӕрӕсейы командон чемпионаты призер. Афтӕ ма республикӕйы столицӕйы ӕрвылаз уагъд ӕрцӕуы дунеон турнир. Хуриты Батрадз, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 33 ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.